peut les applaudir. Mes clés ont des pouvoirs de s'envoler, se cacher, disparaître dès le moment où j'en ai besoin. Elles sont le talent de toujours trouver l'endroit où il n'y a pas de logique à ce qu'elle y soit. Mes clés ont des pouvoirs. Je n'en suis pas peu fier. Camille, normalement. T'as le droit. Tu fais ce que tu veux. Je suis libre. Mais c'est trop cool, je trouve. Caresser le temps, embrasser les étoiles, écouter le chant de la nuit, danser devant la galaxie, souffler sur une bougie, faire tomber le voile. Ouais. Bah oui, hein. Ouais, du coup j'y vais. Donc je me sacrifie. Et j'en profite pour faire un texte qui parle du slam. Que j'ai toujours pas appris, c'est pour ça qu'il y a une feuille. Vous avez le droit à la feuille. Hein. Il n'y a pas de pénalité pour ça, c'est complètement toléré. Et des fois ça fait du bien à notre petit cerveau. La première fois, je l'ai croisé dans un café, je crois. Il y a déjà une dizaine d'années. Il mettait des papiers griffonnés à tous les coins de table. Il cherchait à réveiller vos âmes. Parfois, je l'ai vu calme. Parfois, il pétait son câble. 100 fois, je l'ai vu rire. 100 fois, je l'ai vu triste. Des fois, il était simple. Des fois, morveux. Parfois, original. Parfois, banal. Je l'ai entendu murmurer, parler ou scander. Je l'ai entendu s'étouffer, crier ou chanter. J'ai pas fait de faux ce matin. Je l'ai vu obtenir l'effet escompté ou se rater en beauté. Je l'ai vu se tenir à genoux, assis ou debout. Je l'ai vu se tenir immobile ou courir partout. Je l'ai aperçu sûr de lui, une lueur dans l'œil ou trembler jusqu'au bout de sa feuille. Mais à chaque fois, sa poésie me cueille. Je n'ai pas tout retenu de ce qu'il a dit. Cet ami, je ne l'ai jamais quitté depuis. Je l'ai vu en colère ou aimé comme un fou. Je l'ai vu voyager le nez en l'air et aller jusqu'au bout. Il en a bu des bières car putain, on l'a encore pas dit ce soir. Un poème dit, c'est un verre au fer. Et là, vous êtes contents. Ouais! Mon ami a traversé des déserts. Je l'ai vu pleurer, je l'ai vu tétaniser pour finir par se dépasser. Je l'ai su moquer. Moi, je n'ai pas rigolé, il suffit d'une rime pour balayer les gens étroits cultivant les clichés et leurs seuls intérêts. Je l'ai su déçu, plein de défauts, plein de vertus. Pour certains, il a tellement d'écho, avec lui, personne n'est jamais trop. Chaque mois, je l'ai vu et revu, il me disait « Le micro est ouvert, sois le bienvenu, t'es ici chez toi, sois comme tu voudras. » Il avait raison, croyez-moi. Sur scène, il est arrivé que mon ami prenne son temps, ou soit pressé d'en finir. Souvent, il ne parlait pas de soi, mais de ce en quoi il croit. Je l'ai écouté. Il a dénoncé, il est arrivé qu'il nique la loi. Ouais. Il a invité à rêver sans garder les yeux fermés. Il aimerait tout changer. Il nous dit de nous regarder, de nous parler, d'échanger, de nous accepter, de mieux nous aimer, mais c'est pas obligé. Des fois, c'est plus drôle de se détester. Ni religieux, ni sectaire, il aime seulement l'air du bon sens, mais qu'on peut s'écouter, se respecter. Je l'ai vu rire, applaudir, faire réagir. Je l'ai vu dire ses soupirs, dire ses désirs. Il a même su séduire. Là, j'en vais pas tout décrire, je l'ai moins vu renoncer, mais des fois il est tombé bien bas. Heureusement, il s'est relevé, stylo en main, reprenant le chemin d'une vie sans frein. En poésie, il faut peu de moyens pour s'évader loin. Alors il a remercié, salué, rendu hommage. Il s'est livré en live, toujours en live. Qu'il vienne crier son amour ou sa rage, il est de tous les âges. Quand il a du mal à en tourner, il arrache certaines pages. Il ne se laisse jamais mettre en cage, on lui attribue de la peine, de la rage. En vérité, il est un souffle de partage, il en a encore sous le pied, seul ou accompagné, sur scène ou dans la foule, peu importe le style, que ce soit des larmes, des rires ou de la bière qui coule. Engagé, attristé ou amusé, les meilleurs poètes ne gagnent jamais.
C'est un autre gimmick. La popularité pour lui, c'est surfait. Il préfère l'humilité. Lui, il est ravi de voir naître des amitiés pour durer. Il a verra des coups de foudre, qui sait. Ces moments de ville, ça lui plaît. Il se fiche d'être jugé. Selon comment il a noté, le jury peut se faire huer. Le public aime réagir. Il est participatif. Ouais! Vous pouvez crier. Ouais! Un peu plus fort. Ouais! Il ne se déguise pas, il a des valeurs, des règles, mais avec, tu peux te montrer espiègle. Il prône l'équité dont il performe a cappella, matin, midi et soir, sans accessoires. Il a une dose d'esprit, plusieurs voix, plusieurs fois, 3 minutes de temps de parole, de liberté d'expression. Il va dans les bars, les musées, à l'école, dans les bibliothèques, médiathèques et salles de concert. Il passe de l'ombre à la lumière, de la lumière à l'ombre, car il faut, je crois, savoir se taire et rester un peu en arrière pour écouter battre le cœur des autres. Moi, je n'ai que ma voix pour lui rendre l'appareil. Voilà ce qu'il représente pour moi. Un trésor d'humanité. Cet ami, vous l'avez compris, il s'appelle le slam. C'est toi, c'est lui, c'est vous, c'est nous. Mais vous le rendez tellement vivant que je sais qu'il n'a ni besoin de renaître, ni besoin de moi pour rester précieux. Et comme tout ce qui est précieux, il faut le protéger. Je fais de mon mieux avec lui, dans n'importe quel lieu. Merci. Quand je tombe au creux de la vague, je roule, je rêve et j'arrive. Tes bras m'attendent, mes mains se tendent, j'inspire. Un alizé me pousse toujours vers le sud, mes peines s'envolent vers d'autres latitudes. Ton sourire m'attend. Quand je tombe au creux de la vague, je roule, je rêve et j'arrive. Je respire et j'arrive, je ferme les yeux, je monte le son, je calme mon pouls, me jette à l'eau, j'oublie tout. Les tourments resteront là-bas, là-bas où ma vie s'affole, là-bas où tout gîte, tout s'agite et s'accélère. Avec toi, je ralentis. La mer comme thérapie, elle est toute ta vie, je plonge. Dans la tempête, tu entends mon vague à l'âme. Tu l'entends et tu m'attends. Je tends les bras, tu me jettes la main, je me jette à l'eau. Dans ta tendresse, je mets les voiles à chaque coup de vent. Comme une promesse de velours à chaque coup de blouse, j'arrive. L'eau peint, tes mains, ta bouche me soigne. Ta présence me berce comme la houle qui nous accompagne. Ton écoute attentive pense mes plaies à l'âme. Les vagues de ma vie reprennent leur souffle auprès de toi. Mon vague à l'âme s'échoue ici. Quand tu m'ouvres les bras, je glisse. Sans confesser cette relation, l'un et l'autre, nous nous connaissons et nous nous reconnaissons. Qu'en est l'instant où nous ne faisons qu'un. Notre embarcation de fortune en haut de la vague qui nous emmène un peu plus loin vers l'intime à chaque pas, qui nous emmène un peu plus loin du rivage à chaque fois. Ces nuits sans sommeil ni lendemain me reposent, et la magie de tes mains est de voir que tu oses, et des miennes qui voyagent et qui sur tes reins se posent, comme un voyage sans attache ni véritable névrose. C'est ma pause. La mer est ta maison, tu as choisi le vent, les baisers salés. Pour marcher pieds nus, tu as choisi le sable, sans vraie place à quai. Tu as choisi ta vie bohème et d'épouser la liberté. Quand je tombe au creux de la vague, je roule, je rêve et j'arrive. Et le danger de vouloir rester, pourtant il me faut repartir, peut-être pour mieux revenir, comme la vague qui s'efface et revient retourner les galets, tes pansements de tendresse sur mon mal au cœur. Et le danger de ne pas chavirer face à l'appel du large, dans l'équilibre périlleux de cette danse sur une musique pas très classique que nous jouons à quatre mains. Et le danger de sentir mon cœur dériver comme dérivent mes pensées sur le chemin du retour quand j'entends des sirènes me parler d'amour. Quand je tombe au creux de la vague, je roule, je rêve et j'arrive. Je roule et je fuis quelques heures le roulis de ma vie. Pris de l'ampleur. Elle est là partout aujourd'hui. Elle me suit quand je ris, quand je rêve, quand je pleure. Elle est une trêve à ma pudeur. Et quand je me tais, c'est elle qui crie. Alors je me suis confrontée à la vie, à l'amour, aux émotions. Et puis tout s'est accéléré. Je l'ai senti résister et vibrer pour de bon. Elle a inondé mes pages blanches de ses envies de découverte. Ça sonnait comme une revanche dans une brèche qu'on a ouverte.
J'ai admiré la vie sans vraiment la comprendre, et ce temps qui s'enfuit sans qu'on puisse le reprendre. Au même moment, le monde est devenu fou, exaltant mais incohérent. Il s'est mis à courir partout. Il semblait perdu lui aussi. Il m'a pris dans son pouls et en quelques battements m'a imposé un sursis. Et au milieu du chaos, une voix, un piano, des silences et des sons. Et comme une explosion, il y avait moi et les mots, et puis éclosion. Ce mot-là m'a sauté au visage. C'est le moment où on n'a plus envie, plus la force d'être sage. Éclosion, c'est une fissure dans le temps. C'est mon cœur qui flambe, les égratignures d'enfants qui me font une belle jambe. C'est mon premier cri, plus fort que le précédent. Juste une seconde vie, comme il y en aura tant. C'est un fragment d'infini qui embrasse l'éphémère. C'est regarder l'oubli comme on regarde la mer. Ces premières fois qui s'enfuient et tous ces rêves que l'on sème. C'est l'histoire du sens qu'on donne à sa vie quand elle devient poème. C'est l'histoire banale d'un être qui grandit sauf que c'est soi-même. Un sourire vient et puis s'en va. Tu réponds du plus profond de toi. C'est l'ombre de la mort qui passe par là. Ah, la piteuse proie. Trop d'énergie pour un mets si sombre et si froid. J'aurais voulu briser la forme originelle qui me tient prisonnier de son commencement. Au lieu de cela, toujours, je souris, je me lève et je pars. Vaisseau de mille âmes sauf la mienne qui dérive, sans cap, vers sa toujours prochaine renaissance. Je suis léger dorénavant. J'ai laissé mon cœur sur la grève. Je souris, je me lève et je pars. Les sourires sont des glaives, mais j'ai les ors dorés, les tunnels d'étoiles, les arbres cathédrales. Le sable est chaud, tout comme ta peau. Un peu de sable sous mes ongles. Je suis là, je tarde, le vent m'appelle. Alors je souris, je me lève et je pars. Échoué sur une île, une vieille carcasse de bois, jadis rapide, abrite des os de tortues géantes. On voit mouiller, au fond de la baie, un modeste voilier où ton rire plane. Et loin des tumultes, je vois courir sur la rive une furieuse bande d'ovipares. Alors, rechargé de cette beauté sauvage, je souris, je me lève et je pars. Oui, derrière ce corps d'Apollon se cache une petite chose fragile, colosse au pied d'argile. De fracture à entorse, j'ai dans ce domaine été précoce. Aucune jalousie, toutes mes articulations ont été servies. J'ai désormais une parfaite connaissance de mon anatomie. Du ligament latéral aux zones méniscales, mes amis les plus proches font partie du corps médical. Médecin, kinésithérapeute, ostéopathe, je me souviens avec nostalgie de mon premier théâtre. Plus de temps passé à l'infirmerie que sur le terrain, mes coéquipiers finirent par croire que j'en étais le gardien. Aussi solide qu'une allumette, mes os se brisent à la moindre pichenette. Mes muscles se déchirent à chaque extension. Difficile de jouer au foot sans accélération. Je me suis alors essayé à la natation et j'ai découvert le terme de luxation. Et puis, on m'a conseillé le vélo, c'est une magique presque trop beau. Une belle gamelle a réorganisé ma mâchoire. L'impression de m'être fait rouler dessus par un char. La randonnée, je me suis dit, ça a l'air cool. C'était sans compter sur ces maudites ampoules. Quoi que je fasse, mon corps se rappelait à moi, et de tous ces émois, j'étais lasse. Ma mère m'avait pourtant averti et conseillé de rester sagement assis, de préférence pas trop loin du chauffage, et que de toutes ces bêtises, j'avais passé l'âge. Mais moi, toujours aussi têtu, j'ai voulu me mettre à la muscu. Et à vouloir trop en faire, arthropathie acromioclaviculaire. Je vous dis, dans ce domaine, j'ai du vocabulaire. Chondropathie du condyle fémoral et autres décollements épiphysaires me font briller dans les dîners. J'étale ma science de la pathologie dans les milieux autorisés. Et quand je décide de me poser, c'est au premier virus que je suis exposé. L'hiver et son lot de maladies m'angoissent au plus haut point. Dans l'air, je vois toutes ces bactéries me tendre la main. Et malgré mon addiction pour le gel hydroalcoolique, ces microbes finissent inévitablement par me faire la ligue. Rhinopharyngite, bronchite et sinusite sonnent tour à ma porte. Chacun s'accorde un droit de visite, me transformant lentement en cloporte. Et lorsque le printemps pense me libérer de mes chaînes, il est enfin l'heure du beau temps et de ce putain de pollen. Tel à la fin atteint de myxomatose, mes yeux rougis explosent. Nez qui coule et éternuement me mettent au supplice, implacable châtiment. Mais bon Dieu, de quoi suis-je puni? Aurais-je été un tyran dans une autre vie? Finalement, Slammer me paraît
moins risqué, à condition d'éviter la fracture du poignet. Alors du coup, c'est un poème que j'ai écrit qui s'appelle Un miroir de ronces. Il date de quelques mois quand même. Il y a ceux qui s'esquissent dans la glace, d'autres qui se pétrissent dans la pierre. Il y a ceux qui s'embrassent dans la glace, d'autres qui s'embrassent dans les airs. Au sein d'un brasier mortifère, ils se complaisent, cette essence qu'ils chérissent à leur aise. Ce feu ardent qui les plonge dans leurs sombres songes. Comment peuvent-ils s'en repaître impunément? Cela les ronge, les torture jusqu'au prochain tourment. Ils rêvent de choses insensées, éphémères, mais au réveil, ils se souviennent, réapprennent. Sempiternellement, ils savent, redécouvrent, ouvrent une boîte de Pandore au milieu de daube. Eux qui ont perdu foi en la vie, eux qui se lavent à leur famille, à l'ignominie, ils aiment ce qu'ils voient à travers leurs yeux de soie. Porcelaine jusqu'alors, je suis née dans ce monde commun, âme brisée par les affres d'acier, voici l'être humain, dans toute sa splendeur, dans toute sa candeur. Et il est parfois aussi doux qu'un garde-fou, aussi sain d'esprit qu'un meurtrier qui rit. Et pendant que je danse, tourne au sein de ma boîte, le tic-tac incessant de l'horloge me rend soudain couette. L'heure des éclats, des débris, des ébats, l'heure du glas, tout ça en moi, que je partage pour la première fois. Il y a ceux qui s'esquissent dans la glace, d'autres qui se pétrissent dans la pierre. Il y a ceux qui s'embrassent dans la glace, d'autres qui s'embrassent dans les airs. Mais moi, je ne suis ni l'un ni l'autre. Je préfère me taire. Musique magique, éthique si rythmique. Paroles hors sol meilleures que l'alcool. Du son sans raison à foison, en siphon profond. Une note bleue en haut lieu, puis portée aux cieux. Au pieux c'est mieux ou mieux sont les vieux. Blood de full ones tonight. En avant, en arrière, les mots, les sons vantent des prières. À l'eau, entrons. Pénétrons l'air imposant des êtres emplis de passions amplifiées. Un bon somme de sons à fond et des paroles, elles déchirent. Garde le ton au nom de Frodon, redonne la donne, la bonne parole. Donne le beat qui casse les briques, qui passe vite sur les mimiques. Qui donne vite les affreuses piques sur tes potes et ôte ta fièvre atypique. Ta prière s'exécute, culbute les austères sifflements de toutes ces putes. Si les fléaux sont à venir, le son vient s'enfaiblir, pour un destin à crédit, un festin. Un clandestin qui monte à bord sans remords, le teint célestin, et qui d'abord augmente le volume des pièces maîtresses, des âmes en liesse, solitaires et grégaires. Passives et délurées, primitives et enchantées, pensives et illimitées. Augmente ton énergie d'être capable et averti, te hante, te câble, avanti. Sans hantise, mais si tu peux, plein d'esquives sur la nouvelle ère. Lève tes yeux quand tes oreilles se dressent, au moindre accord, ton corps s'en sort. Tes censures sans stress s'évanouissent, tu notes, tu l'ennui, éclairante dans la nuit. Le rythme tes gestes, ta voix, tes impressions, tu es la loi, tes mains sont sous pression. Maintes fois t'ont ébranlé, mais dans cet élan, l'un se noie et l'autre s'est installé. Dr Jekyll s'est abreuvé et Mr Hyde a tout bafoué, les visages trop atterrés, des mécréants en manque de messe, cantiques ou de chants bibliques. Restant scié, mal peigné, comme si du jet pouvait tout arranger, tout bien rangé, tout planifié, c'est impossible, tout ciblé, c'est incrédible. Reggae, death, rock, pop, classique, techno, c'est du style à gogo pour Gogol et sa langue. Style en fraude pour le punk, style en vogue le reste. L'avenir, chant, tranchées nouvelles pour des cœurs en guerre, nus en des territoires inconnus. Je m'appelle Thelma, une fille très sympa. Un gros caractère méthodique et appliqué. J'ai des qualités bien maîtrisées. J'ai des défauts car il en faut. Mais attention, il ne faut pas pousser mes nez trop loin dans les orties. Je dis ce que je pense sans prendre d'accent et sans prendre de pincettes. Je suis courageuse mais pas nerveuse. Je surmonte les épreuves de la vie d'une façon vivace. Je viens d'un pays lointain, je n'y suis pas allée, j'irai, c'est certain. J'écris pour mon public magique. Ah, c'est si magnifique vos encouragements. J'aimerais continuer à slammer pour m'exprimer, m'éclater, rigoler, pleurer. Je voudrais pouvoir m'exclamer sans être jugée.
J'ai de beaux secrets que je ne révélerai jamais. Je ne veux pas parler pour le moment, mes mots sont en liste d'attente. Je doute de pourquoi tu dis ça, je doute de pourquoi es-tu là. À chaque heure je doute, à chaque minute je pense, à chaque seconde je rêve. Chaud devant, j'arrive toujours vers le haut. Ouais. Ouh, ça va. J'aurais voulu parler d'amour. Yes. Je te veux. Je te veux. Et tu me veux pas. Tu veux pas, tu veux pas. Pourtant, moi, je veux. Je veux. Je veux. Tu t'en fous. Tu te fous de moi. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Tu veux pas, tu veux pas. Mais moi, tu dis un truc. L'amour, c'est impossible. Impossible. Impossible, l'amour. Quoi? Qu'est-ce que tu dis? Éventuellement, un jour, tu pourrais? Ah! Quand? Maintenant? Moi, je veux maintenant! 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 Bah... Ah, maintenant? Bah... Je crois que t'as envie de faire autre chose, hein? T'as vraiment pas envie de faire l'amour. Est-ce que tu penses que c'est possible? Tu penses que c'est possible? Tu penses que c'est possible de faire l'amour? T'as déjà fait l'amour, toi? T'as fait l'amour, toi? T'as osé faire l'amour? Non, tu as cru! Tu as cru que tu faisais l'amour. Mais tu possédais une propriété. Tu étais ma chose, mon bien à moi. Ah! Tu n'étais qu'une chose. T'en as rien à foutre de moi, puisque tu n'es qu'une chose. Moi, si tu n'es qu'une chose, je n'ai rien à foutre de toi. Rien. Mais rien. Rien. Car c'est impossible. Faire l'amour avec une propriété, ça donne peut-être du fric. Et avec du fric, tu peux te payer une pute. Et une pute, c'est comme un vagin qui vaut ma soeur. Une pute, c'est une chose que t'achètes. Une femme que t'achètes. Ah! Acheter! Acheter! Acheter les femmes! Toutes les femmes du monde! Je les achète! Et je ne les possède pas! Je les achète! Elles sont en moi, mais je ne les baise pas! Mon vecteur indique toujours le pôle Nord. Je s'attire aux abords de ceux qui m'abordent, alors tout d'abord, laisse-moi l'éthique de me présenter à cette horde qui vient voir la bête de foire. Oui, je foire tout ce que je touche comme une bête immonde, et je sais qu'il ne faut pas croire à ce qu'on ne peut pas voir, mais j'adore qu'on m'adore. J'ai saisi l'instant même d'entre les passés morts, d'entre les passants dehors, mon pesant n'est pas en or, je sais que je vous déshonore,
avec cette soupe sonore, parfumée au goût de chlore. Mais c'est un passe-temps d'un temps passé qui ressort, ingurgité sous effet placebo. C'est pour cela que la nostalgie rend les traumas indolores. Je te donnerai un cliché pour que tu le colores. Exprime dedans tous tes remords, mais fais gaffe à ce que tu exposes, car c'est démontré que le gris c'est morose. En témoigne l'humanisme en ménopause, avec du miasme et de la sclérose, là où tous mes acquis reposent en paix, enfin je l'espère après l'overdose. Je maquille les plaies profondes avec des paillettes et du feutre rose, et je hausse les épaules comme si rien pouvait argumenter l'antithèse. Comment voulez-vous que je me taise? Comment voulez-vous que j'exprime mon mécontentement si savourant pas content? Comment exprimer ce qui me fait marcher lentement, ce que sur le dos me pèse? J'avoue, c'est tentant quand dans la colère on exprime nos pensées honnêtement, sans langue de bois, empreinte carbonique d'un monde bûché en perpétuelle combustion. Je demeure en quête de cohérence, dans une demeure éternelle bastion, concussion sous-cutanée après moult luttes fatigantes. Je me repose un temps, j'admire un coucher de soleil. 2 temps 3 mouvements et je me fais engloutir par les braises. Approcher de la vérité, on comprend moins bien aux philosophes n'en déplaise, que je vais manier la réflexion comme le verre, comme un bloc de terre. Ce que j'y graverai serait plus grave qu'une injonction au ton solennel. L'amour a chaviré vers la cordillère à la pierre lourde et épaisse. Et c'est sans cesse que j'ai enfilé le cordon de ma mère, qui m'a étouffé hier. Corde de 2 mètres, corde de 2 mètres, corde de lèpre, vulgaire à souhait, jusqu'à ce que je me taise et que vous me fassiez taire. De toute façon, je n'ai jamais cru en vos prières. Je dévoile ici le mal fait et j'essaie de m'en défaire. Depuis le trou, on m'en déterre. Merci. Raggio di sole. Un beau jour, la vie, par un savant tour de magie, nous gratifia d'une rose. Ce monde était d'un gris, il en fut ébloui. La nature est bien faite, elle était si parfaite, celle des yeux constellés pouvait la contempler. Ce n'est que bien trop tard que les plus avatars constataient leurs délits, leurs erreurs, leurs folies, et ce, non sans dépit. Délicate à souhait, coupée en rubanés, elle arriva par là à petits pas feutrés, autant qu'à point nommé. Je l'observai troublé par tant de volupté, tout en me questionnant. Un si précieux présent, ma foi, Dieu seul comprend. Marseille, sais-tu que tu es charnel? Tu as su m'accueillir, mais aussi me fleurir. Tes bras si délicats, ta lumière si bleue, regorgent de gens somptueux. Amitié sacrée, tu en as le secret. Comment te remercier? J'avoue, tu m'as scotché. La rose, parmi les fleurs, m'aidait à m'élever. Par ses dons, ses bienfaits, elle seule savait mener, valsant, riant à souhait. Saluant les moments, défiant même les perdants, talons sans précédent, elle voguait, Mistral gagnant. Avec classe, dédicace, elle se faisait place dans ce vaste palace. Au début, je restais de glace, mais c'est qu'elle insistait, la rosace à Dallas. Avec une telle audace, souvent très perché sur ses talons stylés.
défilé guindé. Si JPG l'avait croisé, elle nous l'aurait cloué. Ainsi, au fil du temps, naissait tout gentiment un certain attachement. Et ça, c'est peu fréquent. Solène, tu es le soleil que j'aime. Tes rayons si profonds nous réchauffent ardents, libérant pour autant nos cœurs inféodés, si bien capitonnés de ganges cristallisés. Une chance inopinée que de t'avoir rencontré, puisse notre amitié durer l'éternité. Quant à toi, liberté, déesse vénérée, reste donc à jamais notre allié bien ancré. Hommage à toi, sororité, notre aîné étoilé. Nous te vouons profond, et ce sans condition. Respect, amour, autant qu'aspiration. Je m'en rappelle encore. Je me rappelle mon frère, comme si c'était hier. Il y avait du Smurf dans la rue, des brothers, des sisters. On était 100% œil pour œil, dent pour dent. Il y en a qui séchaient les cours pour s'entraîner à ses dents. On allait au casino, mais il n'y avait pas de Zayo. Le mieux c'était de s'asseoir au rayon gâteau et faire comme au resto. Concert de rap à la MJC, ça va chauffer dans la cité. On était des Américains avec des attitudes. Les bras croisés, get down, accent anglais du sud. Un break dance, un instru peura. Tweak, tweak, tweak it you, ça faisait comme ça à l'ancienne. Ouais. Je hurlais, tu criais, il braillait, elle s'énervait, on s'exclamait, nous slamions, vous écriviez, ils écoutaient. Je hurlais car j'avais perdu ma tétine. Tu criais car tu avais les fesses irritées. Il braillait car il n'avait plus de lait. Elle s'énervait avec son jouet. On s'exclamait la tétine à la bouche. Nous slamions entre deux biberons. Vous écriviez sur les murs de la cuisine. Ils écoutaient la musique de bébé. Je hurle, tu cries, il braille, elle s'énerve, on s'exclame, nous slamions, vous écrivez, ils écoutent. Je hurle car c'est le moment de m'exprimer. Tu cries car la colère est en toi. Il braille car c'est un enfant chialeux. Elle s'énerve car elle n'arrive pas à mettre sa chaussure. On s'exclame pour vider notre cœur. Nous slamions pour slammer notre humeur. Vous écrivez car cela vous fait du bien. Ils écoutent par respect et par gentillesse. Je hurlerai, tu crieras, il braillera, elle s'énervera, nous slamerons. Vous écrirez, ils écouteront. Je hurlerai sans mes dents, tu crieras dans ton fauteuil roulant. Il braillera tout seul dans sa chambre. Elle s'énervera enfermée devant la baie vitrée. Nous serons entre vieux sur une scène à vieux. Vous écrirez avec vos mains fripées. Ils écouteront en larmes leurs enfants et petits-enfants slamés devant eux. Il a pris un rond-point à l'envers. Le chemin était plus court, hein. De toute façon, il fait ce qu'il veut, mon père. Il est fort, solide comme un roc. De notre famille, il est le socle. Avec ses mains de maçon, on fait tout à sa façon. Il dirige, il ordonne, il octroie. De son royaume patriarcal, il est le roi. Statue olympienne inébranlable, gladiateur romain imbattable. Il est mon super-héros invincible qui me protège de quiconque me prend pour cible. Et puis un jour, il a pris un rond-point à l'envers. On en a beaucoup ri, hein, mais pas trop quand même pour pas se prendre un revers. Et puis il a commencé à nous mélanger. Il faut dire que Sofiane, Adnan, Iman, moi-même j'arrive plus à m'y retrouver. À croire que de cette terminaison, ils étaient fans. La même histoire sans cesse, ils nous racontaient, mais n'est-ce pas ce que font tous les vieux radotés?
inquiétude à avoir, mon père c'est un colosse. Même si des fois il paraît bizarre, à la maison c'est lui le boss. Et puis un jour, il a appris un rond-point à l'envers. Mais cette fois on en a moins ri. C'était un soir d'hiver et certains d'entre nous ont compris. Comme nous le craignions, le verdict est tombé. Et c'est alors qu'ont été prononcés ces mots qui font si peur, la maladie d'Alzheimer. De l'ancienne personne, alors, il faut faire le deuil. Et c'est un nouvel être que l'on accueille. Fragile, vulnérable, dépendant, il va falloir faire preuve de trésor de patience. Les rôles s'inversent et d'être son fils, désormais, je cesse. Chaque jour a sa vérité et je revais quotidiennement une nouvelle identité. Lorsque miraculeusement je suis à nouveau moi, c'est un ouragan de joie qui me foudroie. À la recherche du moindre regard, d'une esquisse de sourire, il faut bien s'asseoir et s'assurer que soit confortable le cuir. Mais il reste celui qui m'a tout donné, et même si des fois il m'appelle Victor, jamais je ne cesserai de l'aimer, car pour moi, de tous les pères, c'est le plus fort. Le bon moment et l'heure. En équilibre instable, tout prêt à sauter. En était-il capable? Fallait-il les pousser? J'ai entrouvert ma bouche. Les mots ne sont pas sortis. Avait-il pris la mouche ou s'était-il enfui? Là, au coin de mes lèvres, tu les as retrouvés, n'attendant que la trêve de ce silence volé. À ma langue pendue, tu les as dévorés, tu me les as rendus, glissés dans un baiser. Et il ne s'agit pas de magie. C'est qu'elle retourne l'estomac, l'esprit, inhibe l'énergie. Alors je la prends à revers, de travers, à travers ma démagogie. Et j'espère que ces bougies tiendront ces obscures nuits. Et la qu'une journée. Et je résilie à résister à la pétrification dans de la résine. Travaille à la chaîne comme dans une usine. Je tergiverse, trêve de baliverne. J'attends l'averse comme une aubaine, et à l'inverse de désister, je préfère relancer la machine en sourdine et en faire toute une scène. L'allure est sereine, mais le cerveau enclenche les turbines. Le cerveau enclenche les turbines. Ruban adhésif, antidépresseur addictif. Et une couche d'additif et me voilà en train de parler à une voix intangible ou subjonctive. Mon souhait serait de vivre à plein tarif, ne plus être craintif, d'un lendemain probablement relatif, le relationnel me rend dubitatif. Je reste sur la défensive. Je reste sur la défensive jusqu'à l'avènement d'une alternative. On a le temps, et eux ils ont la montre. Donc c'est à travers le démonstratif que je leur démontre qu'ils ne seront jamais le centre des rives de nos rêves. Ils ne seront jamais le centre des rives de nos rêves. Donc je te dis, viens passer un soir d'été. Quelques heures, quelques années comme au passé. Je suis à côté de la baraque, à côté de la plaque. Interminablement je reprends ce carnet où j'incarne la volonté d'un cœur incarné dans un corps qui rejette la greffe comme un glaçon qui ne coulera jamais dans un verre de lèvres. Peut-être qu'après l'avoir vu, la réalité serait plus facile à digérer, que je n'aurais plus à la recracher comme un acide brûlant sur les pages que je lis où j'ai investi autant de temps dépassé par des événements passés au point que je regrette souvent, autant d'énergie dépensée pour si peu de récompenses vénales. Au final je me sens dépassé, me demandant si l'humanité méritait sa place ou elle était juste mal placée. Moi je suis quelqu'un de banal, de marginal, je suis en dessous de la moyenne, en dehors de la normale. Si tu vois tout ce que j'écris, alors tu devrais revoir tes choix. Je ne suis pas un rôle modèle et tu devrais te revoir dans un miroir avant de m'accrocher en haut d'un sapin de Noël, comme si j'étais une star. Je ne suis pas une star. Ma seule motivation, c'est cette insomnie. Quand le jour fusionne avec la nuit, les paupières maquillées par la suie, les yeux couleur incendie, me demandant comment se porte le monde. Apparemment mal, l'humanité sous cacheton. Si j'écrivais des textes qui plairaient à monsieur tout le monde, des textes qui plairaient à tout le monde indistinctement, dans un langage parlé couramment, calmement, je m'approcherais du bord du gouffre du néant. Je m'accroche à un concept moral à guicheur. Instinctivement, je me mens. Je suis un menteur. Je regarde le défilement des vies des autres et j'écris des poèmes. Un mélange entre un punk à chien et un bohème. Un lignard doublé d'un noème. Jamais premier, toujours en pénultième.
enfin. Mais attends. On a beau me dire qu'elle s'éteint. Je te jure, on a beau me dire qu'elle s'éteint. Une fois. Non, de deux tournées. Ou la porte fermée. La lumière du frigo. Je doute. J'ai beau tout essayer. La prendre par surprise. De façon pour me partir, me raviser. Elle est touchée l'ampoule. Rien n'y fait. C'est vrai. Non, mais non. Rien n'y fait ou ne prouve. Pour m'aider dans ma quête, je me vois dans l'obligation d'avoir un nouveau copain. Un petit lutin. C'est l'histoire d'une jeune femme qui a aimé passionnément et qui finalement s'est autodétruite. Dans ses songes, elle erre dans les airs. Et dans sa vie, elle récupère des cœurs éphémères. Partout où elle passe, une myriade d'espoirs, tant elle espère être aimée et aimée en retour. Mais l'abandon, le rejet comme une exarme. Elle trace sa voie avec son propre organe endolori. Ce cœur, devenu la mécanique d'un humanoïde sans aucune émotion. Une anesthésie qui ne fait plus la différence entre souffrir ou sourire. Elle est dotée d'intelligence, oui. Elle est très intelligente. Mais elle est totalement dépourvue de sentiments. Mais elle, pourtant, auparavant, elle a aimé tellement passionnément. Les hommes, comme on le dit, ont créé leurs semblables. Des robots incapables de ressentir. Et elle, ce qu'elle sent, c'est l'absence. Quelque chose de manquant. Un besoin d'apprendre, de réapprendre. Une rééducation du cœur. Comment réaimer passionnément après la faille? Un monstre se cachant sous un masque autodestructeur. En a-t-il le droit maintenant qu'il sait qu'il a été créé en tant que tel? A-t-il seulement le droit d'aimer à nouveau, lui qui a tant aimé auparavant? Et j'ai envie de dire oui, parce que même les monstres rêvent d'amour. Merci Teddy, voilà. Bon, je découvre en retard, mais la prochaine fois, je fais plus attention. D'un autre côté, tu viens de loin, donc ça va. Ouais. Je vais vous partager un texte que j'ai écrit dans le cadre d'une quête amoureuse d'un homme un peu inaccessible, qui a donné lieu à différents sujets d'inspiration. Et ça doit être le 5e de la série. Mon maître. Ce terme, éloquent, suggère facilement dominance et soumission. Leur limite avec toi n'irait au-delà d'un consensus complice, tout comme si maître du jeu pouvait rimer avec délice. Si par mes origines, d'aucuns y verraient là une insulte, avec toi, je le crois, je me précipiterai et me risquerai sans hésitation à devenir esclave, disciple de ta rhétorique, toute disposée à ton enchaînement. Chaviré, transcendé et en proie au tumulte, je le sais, je le sens, tu es digne d'un culte. De toutes ces grâces rencontrées,
au hasard de ma vie. Tu es la seule qui fertilise et favorise ma nuit. Se retrouver face à toi expose. Botaniste du génie, maître de toi-même et façonneur de foi. Être exceptionnel, générateur de merveilles. Si tu étais tuteur, je serais... si tu étais sculpteur, je serais ton granit. Si tu étais tuteur, je serais ta rose. Car en toi tout pousse à embrasser ta cause. Par cette magie d'amour qui transparaît chez toi, être un être inspirant demande de la conscience. Et sur ce plan, je balance toute ton élégance, à savoir mettre le doigt juste là où tout commence. Alors celui-là, normalement, j'avais trouvé une musique pour interpréter, mais là ce sera sans. Et ça doit être le troisième, celui-là. Aimer sans retour. Aimer sans retour, c'est s'abandonner au fantasme d'une passion univoque, stérile de tout orgasme. C'est cette valse en monocore sur un air de violon. C'est se mouvoir vainement sur les rythmes du marasme. C'est seulement être moitié d'un tout non rassemblé. C'est du silence en écho face au don d'un ego. C'est un cadeau à offrir, possiblement voué à devenir fardeau, accablant le porteur qui finit par souffrir. Aimer sans retour, c'est ne voir que du noir en reflet de ses jeux. C'est saupoudrer d'amertume la beauté d'un aveu. Telle une toile attendant d'être enfin colorée, je te livre ainsi là, la clameur d'un cœur, choyant au fond de moi cette promesse d'âme sœur. Entame-moi donc le pas, je ne te souhaite que douceur. À toi, mon désiré, dont j'adule l'ampleur. Dis-moi. Si minuit n'était pas assez longue déjà, dis-moi comment me remettre les idées en place. Je m'en remets à toi. Prends mon cœur à bout de bras. Et au bout du compte, ton fera quoi? Ton fera quoi? À part tirer à bout portant 6 balles, ça me ferait si mal si je n'étais pas déjà mal en point. Je dirais comme quoi ça m'est égal et que tout revient à point à celui qui attend la rosée matinale et moi j'attends plus rien. Pour chanter ma mélancolie dans mon récital accompagné d'un mauvais vin et baigné dans le sang, forgé dans le métal. Ce script est infernal, intenable. Tout au plus, je me donne un nom avant de taper un scandale. C'est mon destin que je veux prendre en main. Et tant pis si ça te fait du mal. Tant pis si ça te fait du mal. Tant pis si ça te fait du mal. Pas mal sont ceux qui proclament ces dires. Moi, je les exécute. Tant bien que mal, c'est avec mes démons que je pratique la lutte. Ces mots sont l'arme que j'affûte. Et ça n'a rien de spécial vu comme ça. Dit comme ça. Avec la pesanteur qui m'étale sur les années-lumière qui me séparent, toi et moi. Moi, j'ai continué de manger le mur jusqu'à changer de code postal. Toi, tu ne cesses pas de pointer du doigt tout ce qui va mal. Moi, je t'ai mis sur un piédestal, mais la vie n'est pas comme ça.
Mais bon, je ne reste pas sur ma fin. À l'acte final du chapitre de ma vie, je dévoile la fin, son climax dramatical. Si l'on veut, je n'ai rien de spécial, à part croire en moi, mais je ne crois pas assez fort pour m'abandonner à toi, dans ma version la plus intégrale. Je pense qu'il y aura toujours une partie de moi que tu ne connaîtras pas, et c'est peut-être mieux comme ça. C'est peut-être mieux comme ça. C'est peut-être mieux comme ça. Merci.